Mawenni ko tu. Iya. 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 Encok e. Kilo no malo ya kali.